mucha ayuda de las redes por Twitter, recibí muchas donaciones, por Facebook hice rifa. A ver, Sí, dale, Horacio, ¿qué quería? No, el tema pasa por lo que decían, es hacer la denuncia. Es hacer la denuncia porque no pueden impedir desde ningún punto de vista que ingrese una ambulancia a atender a una persona que está complicada de salud. Ese es el tema. Acá hay que abordar eso. claro. El tema de que no dejan pasar a la gente y quiénes son. Porque por más de que sean dueños de un, no, pero de un terreno... No se puede. A ver, ahí vuelvo, Camila, ahí vuelvo con esta historia. Bien, vamos.